Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Why don't you be upstanding today? Hallelujah. Yeah, I reach your hands up to the sky. If I see the follow. Yeah, na ya utafa. Yeah, ilalo. Yeah, wishy-washy. Wishy-washy. Yeah, Lua Pati, hallelujah. Lua Pati, praise the Lord. God is good. And all the time. Yeah, that's what we say, that's what we say there. Ave nei lola. Ia amo leto. Pati maya.
Hallelujah. Ave Yeso pati pati le tua. Let's give a hand of praise to the Lord. Pati pati atu ile tua le nei tai au. Pati pati atu ile nganga pai o le tua. Fatele yelo pati pati se viinga le tua. Pati pati atu ya te ia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ave lo wola yao nga. E tele to nga lue le tu nga mau. Ai au maua le ola, maua le malosi. Ave ai lau vi inga malau whaftai le tua. Au e tu lai le tai au, o te mana o e mo ini e au fonga. Si e au lima i le tua. Please close your eyes. Lift up your hands. Hallelujah, hallelujah. Si ai no leo le nei tai au te mana o e te alanga i le atua, e te tala noa i le atua, i le loto whaafatai. Si ai o lima. Au e te whaalango lango i leo whaini, au e te whaalango lango i le worship team. Si ai o lima, lift up your hands to the Lord. Hallelujah. Glory, hallelujah, hallelujah. Glory, hallelujah. If I may lo tu spaya me o mai fai manava. Fai o e mawale ma loso e mawale ola mawale manava le tai o si ai lo leo. Mai faftai atu i le tua. Faftai atu i a te ia. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, si ai lo leo. Whawhetai atu i le atua ia, i lona loka malona ngalelei, malona whamaoni. Hallelujah, hallelujah. Glory, hallelujah. O le anganga o le whawhetai ma tau te tutua i au luma ma le ava ma le minga o le atua. Awa mātou manatu I lau alofa, ma lau whamaoni le lie. E ala leo o mātou tutua I lau mamanu I le nei tai au. E leo so mātou malosi, e leo so mātou poto, e leo so mātou I loa. Ai ono lau alofa tu noa na e alofa mai ai le tangata na e whaia. E uina mātou whale tonu, e uina mātou sase, e uina mātou wangasala, ai na e alofa mai lava le tua. Whaftai ai le lei tai au mai au maia. Lei soi fua lau le lei o lau au au na ma le whale tua. Tama matina o tama matene sai o la mai whana witi. Ua mātou poto poto I le nei tai ao no lo suafa Yesu. Awa o e lava o le mafua anga ma le whapo ngai o mea uma. O le mātou tatalo o mātou sauni le taulanga o le miinga. Le taulanga o le whaapatai ma le whaamanu. Elie mātou te whape atu I le nei tai au. E tatau lava ia te oe le miinga. E tatau lava ia te oe le whamanu. Ia maua lunga so miinga. Ia maua lunga so miinga I le nei tai au. Na lua mai a lau mana ma lau mamalu le lie. E te whamanuia I le nei tapuainga. Ia aua lava nei a te mātou le atua. Ia aua lava nei a te mātou. A ia tu mau ia te oe le miinga. Ia tu mau ia te oe le whamanu. Ma le whanetanga. E le ngato le nei tai au. Au aso malava le mātou ola. Ia vi ia e. Ia vi ia e le atua e whamamau. Toi ava ia sau tau lava pati pati. Sauni le vi
Hallelujah. We are all together to call upon your name, Lord. There's nothing we love more than to sing, to give you praise.
Sauniga, matasimama toloto Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. We worship you, Lord. We give you the glory. Hallelujah. Whawhetai o mātou au nia mai le se fulu fitu tausanga o le mātou e kālesia le nei tai au. Lord, we thank you for 17 years. E lei whaingo fie sa whainga tāle ala na ui mai ai. Ai whawhetai lo alofa maroanga le lei. Ua mātou au nia mai le nei tai au manuia. Mātou te whawhetai ai lo alofa maroanga le lei. Church, why don't we give a clap offering for the Lord this morning? Hallelujah! Party, party, unto the entire message is stealing away your fire, my tattoo. Hallelujah! We thank you, Jesus. We thank you, Lord. Let's get ready to worship Him this morning. Hallelujah! Come on, church, why don't you sing it? Oh, boy! Ia
I dream of a city called glory, so bright and so fair. They took me down the streets of heaven. All the angels, all that be there, they carried me from mansion to mansion, and all the sights I saw. Oh, then I said, Timothy, I want to see Jesus, the one who died for me. And I bowed on my knees and cried, holy.
My
Ave Yesu pati pati le tua. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. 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 Epaia. Epaia. Epaia lava o Jehova le atua sili esi. E la mātou pepese le nei tai au masisi o mātou lima maalanga ina lo viinga. O mātou loto, o mātou te whape atu. Ia vi ia oe le atua. Ia vi ia oe le atua. E ia whaamanu ina lo suafa. Whawhetai lo mamalu, whawhetai lo mana. O lo mātou langona ina lo whiawhi o ai le mea nei. O le mea iai le nganga o lau o whio iai le saolotonga. E saolotonga lea mātou te vivi ai, ma pepese ai, ma alalanga i lo viinga. Mātou whape atu i le nei tai ao le li. I aua lava nei whaoa, aua lava nei ave seina. E se mea le nei o langa lo vi inga i o mātou motu. E le ngata o le nei tai ao a sou malava. Aua e whaia mea sili sili. Ua e whaia mea mātou te maofa i le atua. Ia vi ia o e whaavavau. Whamanuia nei maafutanga. Whamanuia nei o mātou mātua whaaleanganga. Whaafutai lau whaamano longa ia i la ua. Whaafutai lau tau singa ia i la ua le li. O mātou i loa matali tonu. O e lava o lo laua malo si anga Jehova. Lau te talo i nei tai au. Aua lava nei mawai lau whauunga ia i laua. Aua le taitaina le ngā luenga. Whaafutai au whamunianga i ainga taitasi o le nei e kalesia. Whaafutai lau whamalo longa i tamaa. Whaafutai lau whamalo longa i tina. Whaafutai lau whaamalo longa ia mātou whanau. Ia vi ia oe. Ia vi ia oe le atua. Ua malie o mātou loto ia te o Jehova. Ua malie o mātou loto i lou le lei ma lou whaamaoni. Le ua mātou tutu ai le lei tai au. Whaafutai au whamanianga i te tonu le nei ngā luenga. Tele whaafita uli ma whainga tā, ma mea sa mātou iai le lie. Ai mātou te tutu le nei tai au mo mātou whape atu. Ele lei lava o ele li. Ia ua nei ma vai au whamanianga i te tonu le nei ngā luenga. Ia puna pele li le vai o le ola. Ma ia tafe atu i so se tasi o manao mia o Jesu. Aua mātou i loa ua lata lo utoia fio mai. Whamanuia lei maafutanga. Talo mo nisi o seo mātou a inga e kale si o mātou te leo maafuta i le nei tai ao. Ia e whamanuia atu ia te i lātou. Oi fo yo mai mo mai le li. A lue ati ai le mana o lo nganga pa ia. Mai whamanuia. Whamanuia la upu le mātou whalongo longo ia nei tai ao. Ia whaile mata i ala. I o mātou o langa. Tā pena ma Sauniga i mātou mo le ola e whaavavau.
Family ele worship team malenga luenga fai ya so sata itasi. Ia yai pe lau fa unga le ia ya te ilato. So se manaonga ile nei tai au I totonu lo fale. Na yo matou ainga wa matou mafuta mafelo ai. Ma e wasi asimai. Ia yai au famlianga. Ia vi ia o ele atua le tamale atua le alo ma le atua le nganga pa ia. Amen, amen, amen. Hallelujah. So have ye so taulanga pati ile atua le tai au. So pati atu ya te ia. Hallelujah, hallelujah. O ia fia ile atua le tai. Se sifa pelo lima pe afaio e fia. Tale mana o e tu ulevi inga o le atua le tai au. It feels so good. Amen. Hallelujah. Ilo yai le mamalu o le atua le tai au. Fa feilo iatu ma le nganga fa alo. Na yu tatou matua fa le nganga. Ana au ya. Pasta ngalu ma le mana veni marisa ma le faritua. Mele ave sau pati mo ila ua le tai. Yesterday was our church anniversary. Ona nafi le na ato le tatou. O pese timo le pese le vi inga le tai o koi. Ave ko lo ma fau fau ile. Matanga mai ole. It's like yesterday. Amen. Full fit to sanga. So apparently ke lo was full valu pe kako wo nga itua le kaiminga. 2005. But to me it's like yesterday. Man, ke lo ya nga lue fia ile atua. Ke le o kausanga it's like yesterday. E ke le langonga se vai e ke le langonga se. Au ma fau o alu le tapo inga ni tai au ma fau. Pastor, correct me if I'm wrong. Ke lois fu tolu inga maka mai le lotu ila matanga. Amen. But all I can say this morning, se atua ina lofa. Se atua ina fa mauni, se atua ina ngalele. Amen. Tatou tutu nei tai au. People come and go. But God is still the same. Yesterday, today, and forever. Ele suia le atua, ele suia rona wha maong. Ia megi koe ave sau pati. Hallelujah! Ave sau pati le atua. Glory! Glory! Hallelujah! Timo, can you come please? O fia siva tai au nei pastor. Se kako siva mo mua. Yesterday on the anniversary of Tato Lotto. We should celebrate God's faithfulness. Amen. Amen. God is good. Oh my goodness, you can do better than that. God is good. And all the time. Above Jesus. Down Satan. God is good. God is good to me. How can I let him down? How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. God is good. God is good. God is good to me. How can I let him down? How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. 1, 2, 3, 4. Oh, say dynamite. Oh, elele tua. Tawa te mai mai. Oh, Satino ai. Oh, yo no matai. Elele tua. Tawa te mai mai. Oh,
Ottatino ai, Oyolo Matai, Elena Marie. God is good, God is good, God is good, God is good to me. How can I let him down? How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. He picked me up, he picked me up, turned me around, set my feet on higher ground. How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. Man, I'm so disappointed. How can you sing that God is good and you act like you don't believe it? Amen. Man, e ka kaunga e pesa yai mai ka kongu yai. Te lo nga menga mai ele tu. Ilo loto ile pe ole upu le loto palangi kai. E ele me fou le saungi le tu e fa mangui ai ko kongu ole. Ole ministry ngai. Amen. Do you believe it? Ke kali kongo yai. Ai ke loa e ele warning lo ke mga kawaki ya ke oi. Langa, if you're not ready, amen, you're gonna miss out. Amen. I don't wanna feel left out. Why? Because when God moves, we need to move. Hallelujah. Come on, family. When God moves, we need to move. You know, when you sing God is good, you need to believe that. Come on, team. Hallelujah. God is good. God is good. God is good. God is good to me. How can I let him down? How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. Oh, he picked me up. He picked me up. Turned me around. Set my feet on higher ground. How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. Sing it. He saved my soul. He saved my soul. He made me whole. He's been so good to me. How can I let him down? How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. Oh, elele tua, elele tua, elele tua, elele tua, otema gaya, otsatino ai, oyolo matai, elele mami. Elele tua,
Yeah, selala ia me lala mai la. He picked me up. Man. Ke roka ko umai ko fuaka ko umani mo fuanga nga mauai ka ko e Yesu. Amen. Ya ka ilofo ilau la vela vea pe ko kusa mala ula vela vea. But he picked me up. He picked me up. Amen. Fafelo yatu. Tato aingan le jaya. So happy to come to the house of Lord this morning. I was looking forward to come. Amen. Ele lei lava le atua. Sauni e whaalongolongo I le upo le atua. Whaftai le avanoa tato wheloa I mana I o tato ainga. Tamai ale malu ma le ainga. Whanau mai Samoa. Nisio ainga. Ainga fo le to whenea tusi. Yeah, nisi utato mafuta. All our families. Mas se foi leu so ia sio malainga. Have so pati mo la tau nei tai au. Hallelujah. They're part of our family now. Amen. E uma wasi se mai nei tai au. Ya lesi me wa kile lo fie nei tai au. Ko fi lo ai man sunga ya Daniel man faltua. Wale au malanga ya ne. Ya have so pati mo la tau. Fai te le talo mo la tau e pati. No, it's good to have them back. E mo ia le ta fao sua o ile le yo mai ta mai sua ma le la ne tatou talo. Pe le to ni so tatou ainga pe lo ai nei tai. So good to be in the house of the Lord. Tau ne fa longo I le fionga le tu nei tai. Amen. Te fia e fa lo atu nei tai au. Tatou fai lau. It's our spiritual father. It's a man of the house. Let's all stand. Hallelujah. Shall we all stand and welcome our speaker this morning? 17 years. Hallelujah. It's so grateful. And it's a blessing to serve under his leadership. Hallelujah. Thank you. You may be seated. We're a little too silly. It's so tall on them type of lure from the morning. Alu livi ingo le tua ni tai au. Ngona la vai a uia. Livi ingo le meto tino le tua. La wale fa matalanga ngofwa umfa ile tua ni tai au. O le vi ingo le mea tō tino le tua. Au le sela o le kā lava whakamala. Hallelujah. Wafa Yesu e whatalo whātu lato ai pele li tai au. Mo le awanoa, su mai mi tātou whai Sauniga whatasi. Tātou tāpua I le tua. Umona, ke loa ia tule, sunga ia tanga loai. Tātou hōma, tātou ainga, o la nganga whaftai hale le tua, le whaititia. You are in the sanctuary of God this morning. We welcome you in the name of Jesus. It's an honor and a privilege to have you amongst his children this morning. O lea wano tātou te o mai e tātou te tāpua I whatasi, ma wha nene ina. Le maulunga o le vi inga o le tua ni tai au. O tatu o le taimi e. Alongolongo I le fionga pa ia le tua. Nga iane le sotolo na mta upo e lua. Tatu whaitau mua ma wha mo le whaipunga e. Tasi e tau le tolu. Whai o mawalo tusi, why don't you say amen? Yeleli. Tau mai le soto mta upo lua fa I pumomua tau le tolu ia.
Ia le li, ma le mta upu mo mua. Tau mo e whai upu e walu e whangata me le suma le tasi wha mon mole. Tātou whai tau i a. Amen. Menungia mai le tua le whaitawino lana whionga pa ia le tai au. Ia, tolu ngau e sila fia. Tala e soto o le Exodus, o le ese mai o Saraelu me tutonu ai kupito. Ia, ma le taiminga wha ngau o ile kama le o Mose. Ki tala noa la i se mta upu e wha upu ina wha pea. E la vea i mai le tua langa e taua i le tua le tangata whatu o tua. E la vea i mai le tua. A whafofonga mai le tua. Langa e taua tele le tua le tangata whatua tua me le tangata wha maoni a te ia. Vi ia le li. O le savalinga i le tua. E kele i o me kako ke sau loko ai. Ke sau loko ai po a maka ku ia kau yo ke sau loko ai so se mea e malosi fo i lau tapenanga e ke fia e ke oli ai ai le teime e fala ve lave ma ele fili ma le ti Apollo i lau savalinga o nga fala ve lave ma ele o le ti Apollo i lau savalinga nga e whalongo kuro leo i eile tension i le whamanianga sa e masani ai. Ai le to e maua leo le saula tonga e te soso ese mai whaaruai. Ue mana o mia le fesoso angi langa a e kau mo whai e lua me o iai ke whalongo e mua o li malanga e siri aku le malosi o le li o le langi a te oe mau. Unless se iai le mamalu o le tua. O le taimi la le, e lua whirwhiri ngā oe. E le ai masesi e fia kau vā e ska kai whai ma le mauki ngoe ke whai a ingai. A le whirwhiri ngā rongo lua. We need to call upon the higher power. Le atua e anga le pule ma le mana. Se ia fio mai le atua. E sila e le mea lea, o whainga tai lau savalinga. Ia kako kamaleng kofia. O ngā susu mai lea o le tua i longa mamalu. A tanga i fo iai. E sili aku le malosi o le tua i le kule la. Ai sa langa o le mana o le tua e le whatamala i eise isi vai fai masa o le lino. A o le ponga o le teimi. E wheku ngai lau tension le ma le mua o lima. Nga e wala au le ia Yesu a fio mai lo mamalu ma lo whamaoni. E ke le kuua iai le whawhitauni. O ngā fio mai le o le tua, le mea leo te fio tala noa tua i nei tai au. E la vea i mai le tua i tangata whatua tua. Ai tātou te wala au, tātou te tuli vai, tātou te tangi, tātou te ana pongi. Ai a fio mai le tua i longa mamalu, ai ke kao fio fia oe la oe whawhi kauri. Ai wha mai le fio ngā le atua a tuu le a ao tau matau. E kasia le a ao le tua e dio rai ma le kūlea. Ai vai fai a kiau.
Wa maanga yalo siwa ngi kai au. Awa wa kai fuli uma uri mare ai ma se meo ke popole ai. Pa mai lo polo ya Efeso. E manatu mai oia ili tangata e ole atu ya te ia. E whai e ia mea whaasili sili ili tangata varau ya te ia. Aisa, langa sila fia ele tu oe mai, e tusa male mana o roma tuanga lue tu tonu ya te oe mau. O ke siva umau whatua tua ile tua, mau whalango lango ile tua. Ai wone koe mua uri mai se whawhita uri, aisa, o ke kui a ao ile tua, e tio ma le lira. A o ala ile teimi o le tua ia ilonga ia ma malu, malonga mana, malonga malosi, malanga whau unga, e se ia ile tua whawhita uri. Te ilo. Ia. O ngā saoloto rola ia. O ke koe so atu rā whawhita uri. O koe fo iau le saoloto. O le koe eise tension. O koe maanga ia fo iau. Enjoy. Lea whamonianga. Ma lea whamonianga aisea. Ranga iai le pule sili. Sa whea ngai ma loo whawhita uri. Whawhitai Satan, sing. Tai James. O le mta upuranga le te whia tala noa le nei tai au. E lawe ai mai e le tua, le tangata whatua tua, o le iska miki, iska imi se longa e visual ka ko ke vai se mea. Ma ka mo le tātole, le nganga o le mta upua. E iei le mea le watupu I te tolu o le whanaunga Israelu. Pa mai whai upu e tātou whai tauina le mta upu mōmua, watupu ma to tele. O whiu ia aikupito whai aku apo le ako inga le ua whai whawhika ia o mai lei fo ile le kam whai e ka ofi e lalo whaingu mela. Ai whalongo tu ai tupu ama tele ai sa o le whanau o le atua, o le ainga o le atua, e tupu ama ola. I te tonu ura I, tanga I whonga I le whai upu e lua sfuma le lua. O le mataupu mōmua, o le tapungi alau tu si whaman more. Mai whai upu ngā. Whai atu whui wharau, I lona nu umalava, o lo whape atu. O tamba umalava e whanau mai I a lātou lafo I vai tawhi, au teine umalātou te I a lātou I au tau whaolaina. So se ka mai whanau mai ko kongolingu I Saraelo, lafo I vai tawhi. I say, let me say this. Whatever you conceive, o le me whangau mai ate o e tusa mo le whinangalo o le atua, e ua tuai le vi inga I a te ia. E leo fia wharau, e leo fia le ti apolo, e leo fia le fili langa so se mea whanau mai a te oe, I lo soi fua au ona, lo soi fua whatua tua, lo ngā lue fia e le li, e ua me umanga I vi inga o le tua. Mea ngai alanga manatu mai le tua, malawea I mai le tua, a o tau le tua ma le fili mea ia, ai whamai le whionga le tua, e la fua I uma te ia, mea umolo tato manatu ai. O ngā sila ane leo le tua e so se mea o lo tātou tangi tuai, ma la wala au I le tua o ia e whea ngaima me ima whaamaruia mai a te tātou. A le mea ale wa tupu te tonu ai kupito, wa tupu maola le whanau o le tua, wa fiu whara e whaise mea e whawho aina whawhita uli lea. Ai tupu a maola. Aisa, ke le ma whaia ngai ka whia le tupu maola o le whinangalo o le tua. Lea lau whamai, Whamai le tala I longa ngu uma whamai. Ua whai atu whai lona nu uma lava, o lo whape atu, o tama uma lava. So o sesi o le ngu. Ato I lo whanga uma se kama kike kokongo o se ainga e peru. Pu e mali tamtiti ngā e lafo le vai tawhi. Le ua ko le wharao lona nu uma lava o ai kupito. E ngā lue whatasi e ave ese manuia mai to tonu o lu o le tua aisea. So se me whanau mai to tonu o le whanau o le tua mai a inga o le tua. O la se meo whanau mai to se meo lo e mo I miti ai. Se a onga o lo tama whai atuei le whanau, se ngaruenga o lo e tama whai atuei, se meo lo e anapongi ai, se meo lo e tulivai ai. So whatever is conceived, o le mea lai manga o ai, ia wharau, inga ia hola polonga pera whangau o le tua ia te ia. Ai le fo ia tulivi inga I le tua. O ha mai lau sa waringa ngi kaya. O e lawe lavea I
I le mai leia Farao ma le fili ma le ti Apollo ni tayo. Whamai la ia whai upunga e luas fulma le lua whamai. Ua whai atu foi Farao. A whamai le se upu whapenga ua whai atu foi. O lunga o lona winga ele menga kupu mua o le la koe repeat. Ele mafu anga u whai foi langa nga whai mua a le u koe manga o koe whai. A tanga i whalai whai upunga i luma atu. Whai upu e se fulu ma le lima. Mai o whai atu foi le tupu ai kupito i ene whato sanga i whanaunga wa fine e Peru. O le ngō whawhinga i o se pela ma pua. Suma le ono whamai. Pea o lua whato sanga i whanaunga whawhine e Peru. A o ina a whanau. A whai o se tama i a whasioti a te ia. A whai o se tene i a ora o ia. O le mea lenga kamu whai mo e Farao. Manga o e uia tu lava i a inga o le atua. E whao ngāti nā whato sanga o a inga o le atua. E whasioti ai future leaders o a inga o le atua. O le mea ngā le kamu whai kia poro whai kemingei. Ia whi ngā ua ma vesi a kako kongo a kako ngaruenga le kako kia unga i le atua. O le kele o kemiu whawhi ka uri sawa i ko kongo i loko i whale. Ai le sau whafo. E o whito tono oro a inga. O e se a whawhi ka uri mo kupunga mai tū ai to tono oro a inga. A wane osa mai koa oi po se inkiana ko ke koa oi lei. O to tono a tatu a inga. Ai se a. O le manga o ia le fili ma le tia Apollo. Ia ve vesi ko kongu i inga ia umaifo e mangu malo ia i le polongo o le whanau o le tua. A e le maua se malosi anga o le tua. I le tupu ae o tala vau matama ia le whanau mai tonu lu o le tua. Hallelujah. E mai le upo le tua ni tau. E la vea i le tua. E tangata whatua tua. Anga o oe la se whako sanga lea. Yolanda, ko i kia umalo kosa. I whila peanga, whapea mele kupe whalao. Lenda, ko whikura whangau. Lenda, o whaure malu ko lua. E ke iaua mahausinga me whapenga. Aiwa aile ipo sumal fitu whamai. A ua mata tau i le atua e na whato sanga i whanonga. E le i whaia fo i le mea na whaia tua i le tupu i ko pito i a te la ua. A ua la whaola lava i tamatane. The action al tangata whato tua matali tonu i le tua. E le au i le whewhe se oki. O le skangaka e whewhe ai o wa le ai o se puki i le whiawhi e whewhe ai. Lenga ta o le whaila unga le tai au. E le whewhe se mea. Ai o ngore, whaatua tua ma le tali tonu i le tua. Na whaia e la ua na mea tonu. Ke loanga, anga whaia e la ua, e le ngata i ngā whaina ai tala vau e whioti, ai tala vau le nu. Ai a whaina ai fo i ma tama ma teine whanau teine. Warongo inga, o tina ia e tōlua, o pule ia i tina whatosanga. O nonau inga, o lea watu le whe au ale tupu lea, e alu aku i pule ia e tō lua, e whaatonu tonu e o lua tina uma, ma teine tala vau le whaangai mai e whaatosanga, e muri uma e le mea sa sele manga o ele fili malti Apollo. E le ngata ngā whamai whasioti pepe tama, au pepe teine ma teine tala vau ma teine uma ma tina, o le a wholo uma kua, o le a makua kili polonga i nuu, i to tonu ai kupito, e le meoro i ele fili malti Apollo. Ai le teimi tonu wale. E mta upo e lua. Ai whanau rol tama. I whikarongoa lai ngā e le umi ala unga ni kai au. Whanau rol tama rea. Maa ngai a tele tusi le sa tatou whaikau inga mta upo e lua. E mai whai upo e lua. Wai loa e le tina ua la le lei. O le la le lei le ta umalitu sa mole e whamai. E whangau i whil pepe. Is a healthy, bouncing baby. O longo inga le ai mase meo whaare tonu. Le ai mase mai mase tūlanga whapena. O nana nāle ti nāle le pepe. E makua. E nganga ai le whapena. Nganku mauare le kasira sol pepe. E on mako pepe le ia ziva.
Ia, whangau mai ia November last year. Ar kei milangi, whai ngā loma kua wa maka e pasia kua wai maka wa maka muli maka e kia oi. And it's so nice. E ke li liu kule wa akam. E sa, langa ele tu maua pepe lai titi. Vai foi la kali o Gary ni kai au ko vai fa ku ya tem fa fikai ni kam ki kele so ya o matang. Au le leio kam ki ni kai au. Ele tu maua sta me ole nga el tina le ala matamba. O le tolu masina, ule kon fain ko nga wa ule vai me aka ko ule fisi kai ya. Aru umanga faile fa to nunga fa rao so se tama ya fisioti. O longo inga o le mea le la o iai. O le la maua i male ki ngare i. O la mea whael tina lea. Ave lo mana onga i le tua. Nei whapea mai la se isi ni tea. O whapea mai ave i le tua. Ai lenga ave i le vai. Lo whamtala wea kia. Manga i mea. O whaitau. O le ato kome lea sa ave i le tama. Le ka umai. Ole fale di yungo le upu fa pala ni ngai ka umai le atole. Ole winga le upu e Peru. Mai it's the ark. A tau le ark. E ka ulo le ark. Ma le tua e tatou le ark le faue e noa. Le vaa le faue noa. Fa mai le winga le upu e Peru le ato le na tu e le tina ya mose i tonu. Fa mai o le winga o le upu i le ngana e Peru, le winga o le ato le o le ark. O longa winga e le aise e senga o le ato le ma le kenese ono la tu sia i le vaa le nga faile tua ya no e fau le vaa. A langa la fa mai tu sia pe terum mo pe terum ta upe tolu il fa nga fu fa mai. O le ese senga o le vaanga, e tō walu tanga whaura ingai. A o le āklea e ala mai a Yesu e whaura inga umai tātou. Pa mai lea o le uinga, o le āklea winga e Peru o le ato lea. O le āklea winga o le vaalenga whaienoa. O le ākwoi Yesu, because he's the ark of our salvation. O ia o le vaa pa whasamoa. O ia o le ato po le vaa, po le ala vaa o le wha o le tanga i a te oema. O te leiloa pena malama le tina le pele ai winga o mea ia. Ai pau le mea ngā whaia le tina whatua ma talitonu i le tua. Ngā tā pena ia le mea ngata ilo na sila fia malonga malama ia saunga le mūsia na tama ai tu tonu o le ato ia malonga leiloa. O longa whātua tuanga i le ato le watu eilanga tama o mose, wali ali mai ai le mamanu o le tua. Praise the Lord. The ark of our salvation. E le ngatala i le ato ranga tua i te tonu. Ai whamai tusi whapalangi ngā ngofo le tina ma sio le mea ka o le pitch. O le ngofo i ngā le pitch ngā, le ngā sio le e mose i le mata upu e noa i le mata upu e ono kenese. Le vaa lea le ngā whaia i le tua e whau le vaa. O ngā sio la i o le vaa lea. I ngā ua sau le lolo, ua le o mai le vai e awha ina i tangata le tu tonu longa inga. O le au mai le whaasala i tangata le tu tonu le vaa. No fo le tinga ma sio in the same way langa o le upu le pitch le ngana fa e Peru le keifa. Ai fa le liu mai la le upu fa palangi o le atonement ma le winga o le atonement mis kako scholars here i o le toia va noa e fa ma ida fa mangaroi na tangata e ala ya Yesu Kristo le li faola. O le no winga e le ngata i le vaa o le aklenga kuule e tinai to tonu lana tama. Ai ngofo masio e sio le atonement. O le toitua vanoa le tua he le tangata. O le vaitafela o le River Nile o le sa tuu i le tama i te tonu. E kumu i koroko keila. Mai kele ka anka e maa le lemo ai.
Ai tui te tonu le tina leo le ata o keriso e pui ma leo ko e sio lai marona mautinoa e pui ma leo e le tua aisea e lawe ai mai le tua e le tangata e whatua tua ma tali tonu ia te ia. E ei teimi o ai whawhita uli ake o e ma ai whalongu le wungingi waro ulu. Ke whalongo kunga ka uma foi le musu ka sau foi le musu. E foi kemi whapea le lava. Whalo ko awa sawa maisi whaupunga sawa maisi manatu se isa maisi whalongona o le langona e foi marfiai. Let me say this to you. O teimi whapenga a o mai whawhitauri a te oe mau. To e siaki mai ilo. Langa e alanga o mai whalongona whapena a te oe mau. O e sene mea lau o tātu wai. O le winga o whamatalanga e tūtā wai I ai mga o ka ua e whai e tā ua nga ruanga re tua. O e vai le mele. Anga ku wako lo whawhita uli le a ao tau matau re tua. O siva o ia mau ora fia. Ai lai o e re tua lo whawhita uli lo na a ao tau malo mautinoa. I have victory in his right hand. Au le ponga ngā rengu whawhita uli ma whenga tātātou. E tau te turi vai matangi I le tua, anga pongi I le tua e whesoso ani mai, o nga e koe oso le, a lai fiu e whamai anga pa ia, so e se kuku mai sawa ngoa ia ke au, a reke maa o ke whaia, maa mea, mai whonga, o le iloa e le tua po whemenga ioi mai ai. Family ku sawa ngoa I le tua. Hallelujah. Ele iloa ele tinalea. Ele kusiang kamai. Ele iloa I. O la ele I o le whawhingi o wharau I le vai. Ele ka ele. Family. O e ke whamasangi ngā mea o le ka ele. O le pau al meo ke whawhekai e le kala lea. Na whao ngai le tua le ka ele o la whingi o wharau. Whao wau e le wawenga le tua. Ke lo o le vai le o le River Nile. Mai tali tununga o tangata ai kupito. Tangata maurulunga. Pe ila ko inga I o tatu e ka le siam whapelo ka kula I kupito. Whaango e ka ele le asu. Kalo si a kol whaal vai asu. E whaanga o ka ele le asu e tasi. Ma la tau tali tonunga, o le mamā o le tino, ma iei ma le swau, unga e ue le tino ma fōlinga. Ma le ila ma le lei, o le mamā fōinga o kukongo o lo wanganga. Ka alo whai. Ya, pa masingo I fōe ngame. Ai wa avea, le oso le fieta ele o la whawhinge o wharau. Wa awhea I le River Nile, ai o mailo. E se la manga ia ai whaikau le leia le kusi. E le ai ma se wā. Ngongo tu watu ai le tina le pepe. Ai o mai mane. Puling sese la finga for our mai taele. Ai se le mua kuala vela vea I wau. Ai vai mai le I vai se kenge. Au ona le o ia nga vai mai. O mai loi langa kenge nga. Au ona sa na koe mai le. Ai o oku kuaku yonga lima. Ai vaku yonga lima. Ai kangi ro mal pepe. O mai lol kala. Ai o se kama se sio se whawhinge peru le wo o mai. Ai o mai lo mal tu whawhine o mose. I mea le ngō au ingai. Sen manga yon mal king kala wo e makara. Ai o me ke miu ka kaunga ia ia fiu su. Hallelujah. E o mai atatua. Crucial time o kaunga mga mia I ruma I so kung siya pa whawhangu. Ile ai se mea. O le mga ia o le mea lenga ko unga e tina. A ngufu mufu fo lata tu le mu asa e fai lungo le lofa. Anga o sesio tingare kurang kama e fai ma le loto ma loi mata malingi. E ko uro kuroi maka I lungo le kama. Ai ko waku le mu ko a oso ko kung kinanga vai ko lo kaila ko a puma ko o pu ko lo kaila isa
o le alofa. E nau iai, o le loto le o watu uma. Ka ko ainga ni tau. Ia manino le, ia ka ko le whingo le mere lungo le alofa. A kongu e sis kama ki kongu lo fale anga o enga la pa belo lo kongu ai le riu. Ko le alo kolo kai lai o pe pa ule a ko pe malemo. E finga le fa finge ngai le ngaka velo fa mai. E velo le ko alo mal vai ko fa mai. Na ko alo e pule alo kolo kai lai o. Le ai tu umana lofa. Ai o longa fea mai. E o mai lo ta elenga, o si aku pepe, ai tangi lo mal pepe, ai ka ngu mai lo mal ko fingi o mos. Oi. Se ango se kengele o mal kengi o fa ku se xoro fa ngo kamai lo ka vo ngo fo kengele. Fai poi for kengele mai ko re kalesia, ai se o ka makala. Oli. Hanga fa mai ai sa kengele fa mai. Te mana o mia se tina fa ilele. Me e peru sa wita usile tama. Ya. Ai mai kala princess. Manga ia foi na manga ko. Ele ia e se fa mai lela walo mai. Ai fa ai la tu spaia. Tanga ai fa yu poi vol fa ta punga edu. Ona fa yatu le o la fa fine o farao ya te ia. O le tinale o mose. E avele nei tama matausi i ai maau. O te avatu ai fo ia te oele to tongi. O na avelea o le tama e le fafine. Mana tausia. Manatu ange le ata lea. O ia e ona le tama. A wako i kukongu le vai ma le alofa. Alonga le i loa. Malonga le malama. Olonga whaalanga o lango, malonga whatua tua e le atua. Olonga lue mai le atua e whamanuia i ate ia. E o aku i le puleng sese. Koe whafo i mai le tama. Koe a mai o ngā limanga ki kausia. A e sui e le atua le mea whamai puleng sese. E ke kausia le kama. Ai o ke kokongi ia ke oe. Wow. Nā sau whalongonga ai. Raku se si rau whale. Lo ka li inga ai. O anga e kausi lo ka li inga raro kango e kokongi e kulkupea ki oe ke kausi. O lo a whawhinge ngā. Kausi man whamaungi e raro kango ma kokongi e kusi kupe ke le. E le motu le maufutanga. O lo o iai pēa le maufutanga. O lo mo pe o le angalanga le fa mai ele a fine for au tausi ai o lo winga a o ma fa tonu tatalo mo ia anga pongi mo ia vivi mo ia fai a o ai o ia me tusa ma le me te fina ngalo ai e esera fa fingeo o farao ai kupito ai esera tina o mose au koe whafo i mea le tuare wawenga i ona a au. Ai sea, o le ark, o le waa, o le atonement, o le whafo i mai le tuare i a ke riso Yesu. O le atal ngā whamanianga le tuare i a te oi. O le ase whawhita uli pala se whengata i ke oi. E koe whafo i mea le tuare wawenga i a te oi. E sau e male pōnge si lungo o whamahuia le tua i a te oi. Ngau ia wharau. Ia umange wā tilinga po longa la nuo Israelu i te tonu wai kupito. Ai le ai. Nā tūla i mai mose. Tā tui loa le tala ni tangata. A whao ngā ina i le tua ai tanga i le amatanga. Oka. E le mātāra o longa tua whawhine leo Miriam. O ele nga muli ai songa kuanga ngi la se ko va e kwa anga va ai ko o si lunga alu la ko o ka se ko inga ke ngi fa pengi le e tau kala le mesa ele me tonu e kusa mal me manui ai la inga manui ai tamat ke manga o isi fai le
Wai mga o mia foi le kamale fasus. O le fuka kolu masinga. Mga o se foi le mga o mia le peru wai loa ele o se ai kupito le peru le sa wai. E alang mga o mia o fo le peru wai mala le ya mili ma o le ngo fo ki nga le fa ngo ngoi fale. Sianga kamale wai ai ko le liu mai le. E puling se mai. A amila sa ulu tina. Pepelea. Ye tausi ai uti tu to ngia oe. Ma le tausinga o lau lawa tama. E ranga le tua le tātou tau ona iai. Pato tua mai wha maoni le tua. La ngā tali mai le tua e toi. Masangi whela ukala. O le tua ele ngā ngoi whaiaku ai se whamungianga ngā mai. Ok. La mea manga o mai. Whamarolonga ok. Whamarolonga lea. E le ngata i ngā. O le nā turo le tua. E iai ama se me ese i lunga. Le po ngesi i kei loa ai. Le ai ele o se me whaia se tangata. O le mele o le mamalu o le tua. Ngā o le tua ma le mana o le tua. E ma whainga whaia. Ma ui mai eile wawenga le manuia ia. Aisea. O ngā te ola. Wha atua tua. Ma tali tonu i lo ua tua. Family. Ko wharongo i fukai au. Ka o ko wiki. Oi. E sa ungi le celebration yako sufitu tausanga. Ai mama tamata maltinal ya songi mo videos o tatu tausanga yo. Yako ole video aleng o fel fasa lungo ile lockdown mo mua ya mati 2020. Ma lingi ya koloi mak. Ai fai malele mautino. Wala nga ka o ia tatu e kalesia o na nei la sotol sumatasi ngi o kolukasi na nei lockdown no tatu fa mole soi fu malolo ina mal puipuia o fe wai ngo fa o e pe o fa ku o ngi ko ngo fa o malo fa ngau a mama i fa kasi a kinga fa kasi ku sa wole se fa mo ngo fa mai lo tala o le ma telefoni le fa de lusul fa tu la fitu aso ai fai malo ka mau kingo a oso mai lo ka vale fa la inga so angi e lo ka ya unga Asa o taimi o le mau tinoa. E o fo le taimi nge se le ango wango whawhika o lima me uku rai mai. E whaarawe ia te tātou. Ai, o le upo le atua le nitai au. E le ngalo i le atua le tangata whaatua matali tonu ia te. Au ona oe ia maro whamaoni i le atua. E lo e le ngalo i le atua. E a o matali mai le atua e whamanuia ia te. Oe matali lo mana o ngā e makuai ma lie le leilo loto. Langa o le atua tali mana. Anga pongi a oe i le atua. Turi vai a oe i le atua. Tangi oe i le atua. Ai, o le teimi e tali mai i le atua. O le vanga o le atua ma oe tali mai a. E rona manuia e whamanuia mai le atua ia te tātou. Family. E la vea ina i le atua. E tangata whato tua ma le tali tonu. Ia te ia. Sulfitu tausanga, and enough. Let's aim for another 17 years moving forward. Tatu te li lor me elfina ngaro le tua. Ia. A tatu au ona mal whamaone. Nanga ele sui a raba le tua le tatu tau ona ia. Whawhitai fo i tatu tua a. Tātou mātua, siasi mai sa moa, tātou ainga, vi ia le li mo ne au no tātou te mafutai. A tātou iai fo isi o tātou atunu, nei ngisila, ia. A vea fo i o sāwa noa, moli atua i le tua, se whamonianga ma se whamarolonga siri atu. I sa moa isi o tātou atunu. Ia, ea fo i a ngisila, ia. Ia le li, ia, kelu kamio. E uwe vela akuma, whare kongua puli, le taua tātou lo Samoa. Praise the Lord. Ia, nisi fwe a inga ia le malu. Ia, ma le halo e peo nisi mai. Ia, tātou tangi whaatasi le atua. Eo se me fia ka ika ia, ka umo tangata, umo mwara au le atua. Ia ila tō le mana onga. Ka kuku i le atua langa, tali mea le atua ia le tangata whatuatua. Emily whamanuia le atua le tātou a inga pele le nitaya. Ona swafo Yesu. Amen. Hallelujah. Kalau ingin tato ofengan wangal ni tayo mo tato sa ningon famantunga si mal tato lolo. Au tato sa uni mo famantunga ni tayo. Ele tu ina lea no alu sa ngata mana biya si tato. Hallelujah.
Wa mai lau savalinga I le tua ni tai au. Glory to God. Thank you, boys. Thank you. Alawina tātou worship team, Soe. Eusu tātou pese. Mana tunatu I fo oi le tua ni tai au I lau tapenanga. Hallelujah. Iro moelti Apollo mal fidi fala labe ya ke oi. Ia sa loto lo loto mo fina ngalo e. Ta po I mai au ona I le tua mo serve le tua. O le ta ele lo loto ina ia. Maluia me un matatu te faia. Hallelujah. Ia ia o tala le nai tina ia whatosanga len manga ia o le loto iu wharau e whiapo mai no le ai ma ke le whaia se mea I tamaiti ia I pepe na ngā mate matau le tua ngā sautusi le tatu whaitau te mata tau le tua le whewhe I se I se oki le whewhe I se whasala. Ia longa tele o isi teimi a kura I me whawhika uri kākou. Ma oso le vale le alu I Australia. A le oso le vale le alu I Amerika. A le ike ia le ingai sa mūku kū. Le ai. Ma ngai o le mea le tinane nga whai. E le alu ese mai kupito. Ai ngofo ai kokongu ai kupito. Langa ele o ai kupito e ala mai ele manguia. O le atua e ala mai ele breakthrough. Taimi, o ka kau mai ke sora e se ma sau papi kau. E ringan ma ko ai ngai. Ula vale longa kari yang fo sendi samo. Ya. Ola so mo muanga fo I mai samo. Ya ko longa kari ai o la kari le wo ngof. Ola utala lea se tulo. Yo ti nao lai ti mafana o mai. Mai se se lo fa ngau ko lima se o kausia. O fa malia ku ya te mafa malia. Usa pe aso ko ko o langa o ke sa vali lalo le ngi se vai lo maki. Ala ngau lu tu nga mai le tua ya ke au wa o le tamba fa maluia mai le tua e malima. E o o le me mai le tua ya ma u tu sa maru lava fin ona lava fina ngatu. Yep. You are like fire kusi kai mi hit and miss so why. You isi bai ngai fa long kai isi kai. Ya la ngai. O le ar fa tu le leita tu de joina. E fu mai la. E ya te me fa long kai ka ko fa ma amen. Fa long ka ai ko per fa ku le lei. Ala no per fa tu le lei. Fa ba lossi per o pusa. Au tua per le fina ngaro le tua. Fai vai foi vai ko ro mangu ia mai fanga ai o kau falong ka mai ko rua di liu ko rua ko per fa ku le lei lo ko rua tu li vai pe le tu e lo to rua ang na pongi pe le tu e lo to rua lang ai ai al te me fu mai fa tu nga to e sau le ko mai lie o lo to e ko fa fo I mai le tu fa manu yanga ya te oi ai mai le tu mai pongi si lu manu ia ai apa tato tula I mai ni tai au fa mana. Ele umi sa no ai tu atu pa fa ia ise mana onga te mana mia se ta talo ni tai au. So mai loma tato ave fa tasi le tu. Tato talo. Hallelujah. Olo soy fuare azua ia matata. Oh, my
ma to soina la tu pesi. Ano to fa mana tu atu ya to ni tai. Ai ore fa ya ta tu ta lo mo la tu. A fa yo lo an setoro ma fo fa ma fa lo mo na. Ye lo mo se file mu ma se sa lo so. And I encourage you to let go and let God. So esse mai fa tau. Ai tu ile tu ai lo. Fa tu ma lo tali to. Ai au na o ia ma fa mau ni ile tu. Ai sei fa pe lo ile tu lo ma na o mai lo na malu, lo na fa mau ni, na ha mi o to. Jo stasi ma da tu pesi mai au. Tato ai ngal ni tai au. O le taua i o la relationship ma le tua. Taua le iai o le tua. E i su i lau savalinga ma lo langa ma lo soifuanga. O le filfilinga ngā filfilinga o e lo filfilinga asistangata. Ai oi. E lo e se le mawalunga o le silsila le tua ia tata. Ma le tua o le tangata e te lia ma tali tonu. Ngata te lia ma tali tonu. Te watu ai le manui e ta uai tangata ngaulo nā tali. Ta uai tangata ngaulo nā whini. E pa ora mea tātou te lia. Le tua te lia Yesu e ve mali ime whaora. Ai se iwa ai le suinga e le atua o lau sāwalinga mo tātou. A tu lai mali tātou a inga ni tai au. E o fo i sanga toi tua. I te mana o te lia Yesu e ve mali im haola ni te hao apa si mai loa au. Hallelujah. Praise the Lord. Glory to God. And you just smile to him. Atu ave falo alo, se va qua baby. Take baby, please. Take baby. Have a seat, baby. O ia la fine ya alo ni tai au. A sunga ya sio. Alo. Sunga ya sio. Ma o tu ya lo isa ni tai. E tātou te leo il manuia o le tua i se whatawhaita uranga po se ka le hia tātou te lorotua. Ai tātou te o il manuia o le tua i tangata i te lia lana whao tanga pio lana whiongo whai. Uisa, ke iu se sela o ai whamani mori. A whairi si i e nungolo a o ni tai au, that's okay. If you're there to support Sio, that's okay. Langa si ia lino Sio. Ele fo singa fo mele langa fufilinga tangata. O Sio, para fine ya alo ni tai. O la ukala fia lea, I will tell the whole world until I die. Mai na whionga le tua e oli a ngelu i le langi. I le tangata e toa tasi, e le diu mai le tua. I le whapera la ku maka ko langa ko mai le tua. No, all God is looking for is a change in lifestyle. Kala noa i lua tua, taro i le tua, wala au i lua tua. E se iwa aila, e se sui e le tua o whala mona, mauinga, laungangana,
lau tau tala ma lau whaatino, lau sawalinga o winga mea uma e sui ma me milo ma peliwa i ere tua. Langa e whai mai o tangata mi eike riso whautau le tangata phobia renewed in Christ. So i nei tai au. Lau saunia le te talo le whaotanga. This is the prayer of acceptance. La tatu te talo. Amal molesio. Talo. Luisa, this is your chance. A tatu te talo e whataitai mai upon ni talo whaamele mole. Tatu ai, nga tatu te talo whatasi mai. Tatu tu whatasi. Luia e la ua. O se tasi o whanau ne tai. La tatu te talo. Awhtai le tua. I lau upu sa mātou whalongwai. Koe whamanatu mai. E le ai se manuia o loo ia te mātou. O le malosi, ma le manu mano, na o oe mātou te mauai. O tu lai nei tai au, pape atu, ma tau tino atu. Yesu e, o au o le tangata angasala. I le mawhaia e so ui loa, o poto mara o malama lama, o malosi ona whaamamaina o whaaleto anga sara uma ai whaftai o Yesu o ngā o lou malio o toi moa i lawa noa o te tūlai ai o le tangata ua sausau wina i lo toto ua whaamamaina mo lou mahalo. I le nei tai au, o te talia o e Yesu, e a vea ma ua lii ma whaona, a mata atu i le nei tai au, se ia o i lou toi a fio mai. Io maia i te tonu o lou loto, ma futa tu mawai, e so ani mai, pa manatu mai, pa iloa mai, lou fina ngalo, o te savali ai, o te manuia ai, pa aftai Yesu, i loa lofa ma lou angani nei, bi ia pe oe, amen. O vale tuolo mātou tamai, wile anganga whamanu ma le anganga whaftai, mātou whape atu le tua, sila ane i lau whanau. Mātou tutu whatasi, e uso ia sio ma sio to o lua, e alu isa. Le ngata fwoi nā o le whanau. Au whamanu yanga, le mana lo wanganga pa ia, ufi ai whao ia te la ua. Whamanatu le tua lo whinangalo. Fio mai lo mana e whai loa, mea fou whaalinga fou ia i la ua. Me whai loa tu wai lo matango fie ma lo manu ma lo. Lo file mu ma lau sao tonga. Le ngata ia i la ua o la fine ia anu nei taia. Oh, hallelujah. Lau o fionga o le filifilinga poto le sili so o se filifilinga. Whaftai le lato filifilinga le taia o mātou titutu. Ma le nganga fia ma le nganga whaamanu. Whape atu le ona o i mātou. Ai ona o oe le atua i loa lofa ma lo wanga le nei. Whaamanu ia i lato i le nei tai ona lo swafa Yesu. Amen. E tatou ainga e ka le sia o tatou tu lai whatasima. A saunia se te talo mo tatou. Ava le tamai e le whatau waa ia te mātou la mātou o mai lawa fia. Au mātou filifili, mātou tau mai a te oe le nei tai au. Wa umana e sila i o mātou loto. O e sila i o mātou manaonga. Le atua o lo iai niso lau whanau o lo tangi atu i a te oe i lau whamalo longa. E niso mātou a inga, niso alo, niso whanau. Le atua e sila ane i o mātou manaonga taito tasi.
Se tasi o lo manau mia o le whaamalo si au, i le nei tai au, sila ane lo mana manau whau unga, whawhelo ai, i lona mana onga, e sose mana onga, tamai, i lo suafa Yesu, tu ina atu ia te oe, te tali whaali ali lo whamaoni, malo manu malo, i ule o le vi inga ia te oe, ai o ngā le mātu ola mo, oe mana uwhi, o whawhetai, a wai te lawe ai i le tangata, e whātua ma whamaoni mau ona ia te oe. O i le inga ia te oe, ona lo swafa Yesu. Amen. O sunga sio whamunu morea. O lo iele sunga ia tanga loa le nita e au. Ia, ti nā fōi, alta noa atu. Ai ai asa mea fia sili ngā ngotu, mole tuai tō mo singa lua minuti. Ina fisili dei ale ai, ta oke, tuai fōi mai lamo le tātou whamantunga. I iele ri, wala wina le tātou whinga luanga le nita e au. Datu Sauniga le whamantunga whaunua. Onga maala o le nei lolo langa. A o tātou e mai, we need to be independent. O longo inga. Ia mawhai al tangata ia ngā tūtau tasi ai. O la tō tasi ai, take care of yourself. Whai au ia ngā look after yourself. Independent. A kako o le tū whare nganga. We need to be dependent. O longo inga. Tātou whalango lango i le tūa so se mea. O le whina ngaro ngao le tūa mo i tātou. E a tātou o fui whai ngā ai fo i le lea. Ale la rangingi. E ele tangata e whapiko i runga. E ele tangata e le mo lewa ngō i piko i runga. E ele tangata e mamau i pōle mea ngō whai. Aranga ese classes mtūranga e. Ai a tātou o e le lao, ai lea mal Sauniga lea. E tutu sa o mā tātou, amen. E le ai ma se si ese. I le Sauniga nei, i le sila whanga, maua lunga le tua i ati tātou. Family. Atu sauni te lia marfifia ni tai au. La so mana onga pe nai tu lai pe te li tu lai. E aranga watu e le nganga o le tua ia te oile mana onga ngā. Because you need to give it to him this morning. Awe ia te ialo mana onga ngā. Ai sei whamuia mai le tua ia te oile. Ta mai whamal mole whapa ia. I le whatusa o le areto o ni tai au. Lau whamarolonga i lau whanau. E tasi o le whanau mai sa moa holo. E sila fia o mātou tangia tupe ia te oi. Lau whamarolonga o oe o le tua whaibana. Tali whaadiali mana onga o lau whanau. Iso e tino mātutua o lo, mana au tupe ia te oi lau whamarolonga ni te ana. O oe lava le tali o mātou mana onga. Whatusa leo lo tino, whamana mora. Whapa ia ia ni te ana. O eifo le tina, pe ta ua ni te ana o ia mele. Pai lo mai lo na suafa o lo mana o mia lau whamarolonga nei tau. Mātou tutu whatasi le loto marianganga tasi le tino lea. Wha lava le Yesu. E ala mai le whamarolonga o uma o na e tapena. E nane foi le ipu le whengi inga fau o le whatu sa o lo toto. Aman mo le whapa ia o mātou sauni te lia le nei tau i lo suafa pele Yesu. Amen. Pa Yesu le whaftai uma. Ana whitalenga. Tofi lai reto i o tō whaia whamantunga i ata. A pia fwy le ipu le whenginga whau i lona toto. Atu si tai i ata i o lona whinangano. I o tufa, tofu sia i tātou. Atu whamanatu i mawalunga o lana sila. I le tongi ola o umona i a Saunia. Amle more a mawala ni tai au tāofu si tātou talia watasi. I iele. Ia tele le tua i tō tuma le tai. Soa foi Yesu.
Tatu sauni telia ni tayao. Kau apa kai fu choi. Tolu mai man dunia ni sio tatu kalesia. Na ada me Daniel tile i baby sa malanga tu oi. Man tua fu la talo ya. Pata ma Leilani ya. Ana ma Linda.
O iei pe teimi o malolonga. Tua le, samai a le ao i le whamalolonga le tua. Tua ia, pine ia peka o mia fui whamalolonga le tua. Whakatai le nofo maranga leo le tua. Tātou a inga e pe on whaimalanga mai sa moa mo le. A fine le tua, ia, ana whamalolonga, ma le tua le tinale ia mele. O le tāua ni tae au e tātou te le e kālesia, a o le mana onga i o mai e tātou te tu whatasi tuu i le tua. I lana whamarolonga mana ni tae au. Tātou saun te lia, a uma ia, moli atu sau whaftai i le tua ni tae au. Ai fo se isi o misi atu, ia mana tua ane i lau te talu, se isi tātou te lo mafuta ni tae au. Ra tātou te lia a uma, moli atu sau whaftai, tātou te lia i le swafo le tua le tamā, le tua le alo, le tua le nganga pai, tātou te lia.
to you are all things. You deserve the glory. Eafua Maria te oe, toi for ia te oe, o lovinga. Lava nei fai ti cielo di ima tamai. Antai foi lava no ma malosi o matu. Nei tai au matu o fai me yo mo ia matu mai fa ne ne ina oi ta po inga. Tau langa fa tai ro fana. Si tai lo fiongo pa ia sa matu fa no longo ai Sauniga o le nei tai. E ta lai lo fio o matu. Tai foi lau whanau i le nei tai au sa tu lai mo mana oma kai nane foi uso ya sio son to lua ya luisa ya fine ya alo i le nei tai au tu lai e te lia lau whao ro tango na tu te talo fatasi mo ro nganga pa ia tu li loa pa manatu fai loa lo lava mana fai e el tangata ona au ona ma whamaoni ia te oi wai te la vea ia i matu a le tai au a matu auina tau langa le lotu malie a man more whapa ia whamanui e lau whanau tainane fo i se fulua a tai ala ngā tupe mātou maua a wā le ola au ona i lau fio o tainane fo i la tina ina ma le fso swani i tutoni i mātou aina vi ingai fo ia te oe o no swafa Yesu. Amen and amen. A tō lalo mai lalo. Aftai. Nā tū mana ina mai o tātou ipu ma swa i tau langa i tai. Ali tūnatu le team a umal tātou Sauniga. Mole fa muli mai gato e kalesia. Esse kako kala mol kako birthday celebration. Amal mole nunga sangaunga. Tato ai ngo mane asia sima ni tai au e mana nia o to. Fionga foi ale malu, no falo. Matua mai foi Samoa. Mole celebration o dato wasofanga o tato mal dato ai. So naman mole sa ngai so tai fo swanga years contact numbers with telephone if I lo to ai tulang on to celebration and ngai yes by way as mal tai ao you're in the sanctuary of God, you're now a member of Gateway, so want to invite you cordially to our celebration this week. Atu felo ye mal fia si umakala ngole po a fea po patino ai fai lot. Tunatu lato team e mo se foi a sunga sangu ngomole. Tato fulfulanga ni tai. Yele dik. Everybody just clap your hands and sing, oh, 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 beholding God, riding on clouds, shining like the sun, at the trumpet's call, lift your voice, it's the year of Jubilee, out of Zion's hill salvation. On the days of Elijah,
declaring the word of the Lord. And these are the days of your servant Moses, righteousness being restored. And these are the days of great triumph, of famine and darkness and sword. Still we are the voice in the desert, crying, prepare ye the way of the Lord. Behold, he comes, riding on a cloud, shining like the sun. At the trumpet's call, lift your voice, it's the year of Jubilee. Out of Zion till salvation. Pautai toya pio, my Yesuya, my Lord Amamalu, the Ainilepu, Alalaya, my Pamanu, it's toya pio, my lady, oh yeah. Somebody sing, there's no God. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. Come on, someone sing, there's no God. There's no God like Jehovah. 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 There's no God like. Take it up. There's no God like Jehovah. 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 There's no God like. Little higher, little higher. There's no God like Jehovah. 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 There's no God like. Take it up, take it. There's no God like Jehovah. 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 Behold, he comes, riding on the cloud, shining like the sun. At the trumpet's call, lift your voice, it's the year of Jubilee. Out of Zion till. Come on, church, sing it. Bible time. That joy I feel. Hey, hey. Hey, there's no God like Jehovah. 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 Come on, church, sing it like you mean it this morning. Hey! There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. Yeah! There's no God like Jehovah. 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 There's no. Take it up, take it up, take it up. There's no God like Jehovah. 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 Behold, he comes, riding on the cloud, shining like the sun. At the trumpet's call, lift your voice, it's the year of Jubilee. Out of Zion till salvation comes. Behold, he comes, riding on the cloud, shining like the sun. At the trumpet's call, lift your voice, it's the year of Jubilee. Out of Zion till salvation comes. Passamane tena ya utafa. Power mole. Fire. Happy birthday, Gateway. Fire Manuel Wasa Soifua Gateway. Yeah, my Fusi. Everyone, we made it. 7
bisu tausanga. Hallelujah. Hallelujah. We give you glory, Lord Jesus. We give you glory. We thank you, Father, for 17 years. We say, full of bisu tausanga. Matauti fami taya no no fama no amani later man. Hallelujah. Church Maini famunianga na setol. Mune tato kale sia ni tayo. Amesile ufai mune tato Sauniga. Hip hip! Hip hip! One for Jesus. Hip hip! Amen. Tato malala mai lawa ni tayo. I'm really too far.